Uyaqala umdlalo weTest wesithathu phakathi kweNingizimu Afrika neNgilandi eBhayi kusasa njengoba sekusele imidlalo emibili akwaziwa ukuthi yiliphi iqembu elizogcina lidle umhlanganiso. Nangona iProteas zibethwe lula eNewlands akukho tshintsho lwenziwe. Ongezwe kuphela ifast bowler yeCape Cobras uDane Peterson nekukhangeleka kuba angangena endaweni yeall-rounder uDwayne Pretorius. Kodwa ke kuza kujongwa izinto ezithile. If you do that, obviously you are going in with one less batter or spinner, and there's merit in both. You need a spinner at St George's and you also need a longer batting lineup, so it's not an easy decision. I-all-rounder yase-England uBen Stokes ichongwe yi-ICC njengomdlali wonyaka ka-2019. Yingozi lomfo wakwaStokes. Amangesi anezawo ingxaki kuba zombini i-fast bowlers zabo uMark Wood noGeoffrey Archer zikhe zaphoswa imidlalo ngenxa yokonzakala. You look at a number of the guys in that we've got to pick from, brilliant reverse swing bowlers, so I think everyone should go into today's training and make sure that they're ready to go tomorrow, whether that's just practicing a few skills, whether it's ramping it up and being ready. Naliphina iqela elithe laphumelela kulo mdlalo liza kuba kwisimo esihle phambi kowokugqibela eWanderers kwiveki ezayo. Thabo Daniels, kwiindaba zeSABC eBhayi.